Oke guys, 3, 2, 1, siap. Oke gengs, Om aku hari ini beli nih kabel charger untuk smartphone-nya Pak Om Akur ya. Selain kabel charger dan kabel data, di sini ada brand Vigen ya. Kita coba Vigen. Ini Om Akur tidak di endorse. Kita unboxing ringan ya dari Om Akur. Kenapa Om Akur ambil ini? Karena ini tertera support super speed USB yang dengan jenis tipe C ya kabelnya. Kabel ini seri CT1-07 support 2,4 ampere. Support 2,4 ampere. Di sini fiturnya USB data kabel, berarti bisa untuk transfer data dengan panjang 1 meter, support fast charging dan bisa ditekuk-tekuk sesuka hati, jadi lebih awet ya, tidak mudah putus, tidak mudah rusak. Dan ini tipe L ya, ini colokannya tipe L dengan material aluminium dan stainless steel. Ya, semoga awet ya, nggak mudah rusak, nggak mudah berkarat, tidak mudah ada material-material yang menyebabkan terhambatnya transfer data maupun sistem chargingnya. Secara umum bersama kemasan eksklusif dengan warna ungu khas dari Vigen, dan warna-warna ini kan cuma warna-warna yang sifatnya lebih kelihatan glamor, lebih kelihatan mewah aja. Kita buka kemasannya biasa standar ya, tapi tetap warnanya tetap eksklusif ya, warna ungu khas dari Vigen. Om Akur tidak merekomendasikan merek apapun, hanya kebetulan Om Akur punya ini. Kita buka, kita dulu kabelnya. Kita unboxing santai aja. Ini ya, bentuknya L ini. Ini L, di sini tertera mereknya. Diameternya cukup kecil sih, cukup praktis. Ini USB biasa, ini USB tipe C-nya. Terus ini ada mereknya Vigen juga. Ini ada lambang USB port. Terus kita buka pengikatnya, panjang 1 meter ya, ini panjang 1 meter, bisa ditekuk-tekuk gini karena ini kabel slavenya ini kayak kain-kain gitu ya. Recommended lah, harga 45.000 dari toko offline ya, bukan online, jadi tidak ada ongkos kirim. Dari 45.000 saya harap ini jadi barang yang sesuai spesifikasinya dan awet ya tentu ya. Perlu diketahui bahwa kabel seperti ini untuk penggunaan daily use ya, penggunaan normal sebagai kita untuk pakai di jalan, pakai untuk kerja, penggunaan 6 bulan lebih itu sangat awet. Jadi rata-rata 3-6 bulan lah pemakaian ini. Semoga ini bisa sampai 6 bulan. Terima kasih unboxing ringan dari Om Akur. Jangan lupa like, view, komen, subscribe dan share. Tetap dukung dari channel Om Akur untuk kesuksesan kita bersama dan
bisa menambah informasi dan manfaat. Tetap jaga kesehatan, jangan lupa bahagia. Terima kasih, see you next video.